Samsun'un İlkadım ilçesinde meydana gelen doğalgaz patlaması hasara neden oldu. Alınan bilgiye göre İlyasköy Mahallesi İlyasköy kavşağında bir lokantada yoğun doğalgaz sıkışmasından kaynaklandığı tahmin edilen patlama yaşandı. İhbar üzerine Samsun Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı, Samgaz ve polis ekipleri olay yerinde güvenlik önlemi aldı. Samgaz ekiplerinin çalışmasının ardından çevredeki gaz akışı kapatıldı. Bomba imha ve olay yeri inceleme ekipleri ise patlamanın yaşandığı bölgede çalışma başlattı. Patlama çevredeki 7 iş yeri ve 6 araçta hasara yol açtı, yoldan geçen bir vatandaşınsa yaralandığı öğrenildi. Bazı iş yeri sahipleri olayın ardından gelerek temizlik çalışması yaptı. Polis patlamanın olduğu yerde güvenlik önlemini sürdürürken Samgaz ekiplerinin de çalışması devam ediyor.